diyé, Allah dile 320 zon dóri félaiye. Mog bái 320 zon dóri félaiye, macállah, beca beci cúkuriya, dua goró. 250 fua uggwá loi giyé hoddé, yián olla ekka dua goijjó bái ain. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam ar dilor sáñti dua. Aijja yó aigí goi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja 16 tarík, 7 mac, 2024. Arkanor mazé Mongdu zennán asé township, yiánor mazé Mog loiyóre, añárár ARSAr báiyain loiyóre kúb zobordos larái solér giyói de háilla lóti. Héndilla deriyór ek mac lótiyor larái fatal fatal gorédde giyói de háilla bicí Moge fiça háiye ar ziyata kessú Mog bagi ókkol dóri félaiyé añárár ARSAr báiyain de. Eçé fúañti fúañti dahá zadde añárár ARSUr báiyain ó larái gorédde héndilla asé. Ar ARSU híin hondilla ARSU de hían onoráre aññí forottí zaiyóre buzái diyum. Age hoói añárár ARSAr báiyain de Mongdur uttore zennín fara ókkol asé, fottí farar mazé héndilla estara báfe larái goríbolla toiyar asé, ehón larái ó gorér. Tóile giyói de háilla 300or uore ziyata ziyata Mog bagi ókkol dóri félai de endilla kessú hóbor onoráre age aññí fúnai. Forottí iín loiyóre kessú añár loiyóre onorá loiyóre hotá hoiyúm. Age onorá ei bái báiye ki hoitó saádde yián fúni só. Bái báir kilip án fúnile onorá kessú hotá kintu buzí faribá. ARSAr báiyain de Mog loiyóre hondilla gorí larái gorédde yián onorá nize baze fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya mor báiyain, Arkanor bútore ehón beca beci guli solér. Ere goddin diyare, ere lal diyare giya, mani ziyán niki asé, ziyán niki zero point nine ziyán asé, goddin diyar bóle ere bútore ehón beca beci larái solér. Añárar zedún niki freedom fighter asé báiyain loi beca beci mukabela óiye. Baade ókkol ekkán beca beci kúci hóbor fai de, uggwá bái añárar hañsé report goijjé de. Uggwá bái beca beci kúci, háñci óre hotá hoiyé de, uggwá beca beci kúci laiggé. Mog bagi Allah dile 320 zon dóri félaiye. Mog bagi 320 zon dóri félaiye, macállah, beca beci cúkuriya, dua goró. 250 fua uggwá loi giyé hoddé, yián olla ekka dua goijjó bái ain, fua uggwá bóle loi giyé goi, beca beci cúkuriya, mor bái ain, onorá dua goró. Arkanor modde ehón military ó, military 17 gori mara giyé hoddé military. Baade Mog bagi edu morer hoddé, ere mane morer hoddé, beca beci marer hoddé, beca beci guli solar. Mor bái ain, Arkanor manúic ín olla beca beci dua goró, Arkanor manúic ehón táibolla honó zaga tó nái hoddé. Toi añárar báiyain dolla beca beci kamiyab hommot asé, añárar báiyain ehón ziyán niki gáñthi hora, ziyán ekkán, ere bóle, Bangladecor ere saide ekkán tana asé bóle, ere goddin diyar hora tana ekkán asé bóle, e tana yiánor modde bóle beca beci añárar Rohingya báiyain de asé, beca beci goli óre bout kessú fai hoddé. 1 miliyonor foijjonto, 1 miliyonor edun óibo hoddé, edun sis ainná hoddé, edun sis loi giyé hoddé, gari truck bóri bóri loi zar hoddé báiyain. Dua goró añárar báiyain dolla kamiyab incállah, Allah ye gorí dahá de. Dekón añárar nizor koumor báiyain dore hók olla ham gorí de, tará zibon bór duniya bóre bosobas gorí fare. Ótolla hoóidde báiyain beca beci dua goró, añárar báiyain kamiyab táibolla. Zedún niki Ingilla unsupporter asó báiyain beggúne ódode, zibá niki hók olla buli óre nizor decólla mori zargói, itarálla buli óre yó age goijjó din félai dogói, yá asé zin gorór onorá inor modde lagi dogói, báiyain buzónot aái dogói, ar no buzíyo báiyain beca beci dua goró, añárar nizor báiyain dolla hálot cúndor nái. Arkanor modde ere ziyán niki thenna wala agar modde añára ziyót así iyóttun, cábudde, ziyán ziri así iyór modde kintu tinnán bul loiyóre mani okul uçédde ere bekkín añárar báiyain añára aijja saitó gelam de, aijja aijjó foijjonto ere añára así, cábudde aijjó así, ín saidde tará hálahali saidde, kintu báiyain ziyán zar yían mare, ziyán zar yían mare, ziyán zar yían mare, ó baade kúci laiggé de. Ere Bangladecor manúic sai táikke de, sai táikke de, báiyain beca beci dua goró, beca beci dua goró Bangladecor manúic. Añára Rohingya báiyaindor hálot saiyé de, Mog bagire ki mara marer, Allar kuduroti. Beca beci dua, mui aijjó eçé así, gañthu gujjor mazé aijjó así saidde. Toi báiyain, uggwá báiye añáre report de, eçé añí tuáñrare share gorí no faijjó bái, dua goijjó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullah, beca beci kúcir hóbor, marer din hoibar moton nái. Ekka dua goró báiyain, hás gorí beca beci kúci laiggé bái, kúci lage de aññí dekí de, etolla suge dekí de. Biccác no zaiba holla tuáñra, aññí búl, ziyán dekí ziyán hoóidde, sóiyi gán hoóidde báiyain, buijjó né? Misá hotá hoóidde noó, ere misá hotá hoibar inor mazé fac gorá nái. Inor mazé háñcibólla hoóidde noó báiyain. Kúci lage de etolla hoóidde, aññí kúci dekí de etolla kúci lage de. Añárar Bangladecor mazé ere báiyain de ke háñci háñci hoór no báiyain, ín deké de Rohingya ín, ín hontú aiccé, ín horiyar mujahid hoór, e hoódde dari. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó né báibar kilif, báibattú bicí kúci zahér gorí hotá hoiyé dé, kiyólla añárar báiyain de larái gorédde hín tará nizor sóke dekédde hétalla. Añáttu yó bicí kúci lager, kiyólla héen hoilé añára onoráre héndilla mazé mazé hóbor ókkol loiyóre fúnai de, hoddúr sóiyi hoddúr nosóiyi onora, aññí onoráre kissú hotá buzái di. Giyói de foóru zennín Bormár hékultun Bangladecór hékule Mog bagi ókkol dáiye goi 100or uore. Híinoré onorá buzó de hontará maijjé, hontará mariyóre dáfaiyé dé. Hétara kiyólla Bangladecór mazé dáiye dé militari de lamattún guli lane larái nogorér. Zetará mor báiyain onorá mor vidiyo gán soór, onoráre mui ekkán hotá buzóm de. Zennín Mog bagi ókkol Bangladecór hékule dáiyore giyé goi, iínoré ki militari guli maijjé dáiye goi dé néki? No. Etaráre añárar Ruáingga zennín mujahid ókkol asé, etará mariyóre dáfaiyé dé. Onorá cúndor gorí, tazarat gorí soó, manúic híin ki militari loi larái gorí dáiye dé Mog, náki Ruáingga loi larái gorí dáiye dé? Militariye lora lora guli no marer ela. Militari gáñçittún, noóile dhairek helikoptar mare, noóile bom mare, tub mare, híin gorédde. Yala militari miçi loi larái no goré, miçittú larái gorédde añárar Ruáingga mujahid ókkol. Tóile mujahid honnún? Mujahid héçe ARSAr báiyain ó asé, ARSOr báiyain ó asé. ARSAr báiyain de, alhamdulillah, 2016ttún aij foijjonto tará decóttun no niyéle. Kessú báiyain baár kule zaileyó héndilla dabai tabai goríbolla oinno haz hormot zaileyó, ARSAr tonzim zennú asé, hénno Arkanor bútore estara asé. Tóile yala moto ARSO hontú aiccé, héçe ARSO kalla larái gorédde héçe. Mor báiyain, point hotá óilde yián. ARSO hoódde híin, zennín ehón Arkanor bútore larái gorér ARSOr mujahid ókkole. Iín ki onorá ARSO tháro de Bangladecór mazé dhahañthi gorédde híin, ARSO híin tháro néki? Gom gorí buijjó, hotá hoóidde iínoré gom gorí buijjó mor báiyain. Bangladecór mazé zenníne dhahañthi gorér, zennínoré añárar maa bóinain de añárar pablik ókkole kuñir mare fán mare lenda funda gorí gorí. Arkanor mazé ARSO larái gorédde ARSO híin no. Zennú ARSO hoóiyoré ehón Arkanor mazé Mog loiyóre mukabela gorér, Bormá loiyóre mukabela gorér, larái gorér. Híin de asé orijinal ARSO zennú asé, zennú 1982ottú 1984or mazé bandil ARSO. ARSO híbar nizam ói zaile giyó, híbar silsila kessú táigil goi. Híbar silsila híin loi aij foijjonto ítarar átiyar ó asé, hétarar malsamana, hétarar bajet beggín asé. ARSO zennú hoó, ennú uggwá mujahid, tará fúro sunno fador honókkada mosús loi tará etodin foijjonto larái gorí no fare. Ehón Arkanor bútore lot fazar endilla Arkanor bútottu kessú báiyain de information diyair hísabe endilla gorí aññí onoráre kessú hotá buzái didde. Tóile etará ARSO de hían keéngorí buzí farer? Hétara ARSO de hían buzí farer de tarár gaar mazé háñs zennú asé, ennú ARSOr háñs, kualor mazé ekkada dhaku baindá táke de, yiánor mazé kolma leká ola, tarár siyára honíkka no deké Ruáingga yoddon. Tará endilla sórasóri muk no dahá, tará dhoóñr dhoóñr hátiyar asé, tará rasta rasta thoóler, thaimor uore tará niyele, thaimor uore tará mare de, héndilla dahá za de, yián loi buzí farer de, iín uggwá mujahid, iín ARSO óibo de. Garanti di ibá uggwá ARSO endilla, añára ze báiye añáre information diyé, hé báiye endilla no hoó de híin dóri hoór, ARSO en no hoó, iín ARSO dór lager, iínor kualor mazé ekkada ail hoót táke de yíanor mazé kolma leká asé. Iínor siyára hala hani loiyóre bon goijjá. Tóile iínor átiyar dhoóñr dhoóñr. Iín ARSAr fuain noó, ARSAr fuain táke de dhoilla, tarár háñs añára siní. Tóile dhái ibáre de asé sin fa nozar, yíantu añára buzí loidde ibá RSO óite fare. Kiyá? Yar age age yó RSO ókkol accíl Arkanor mazé. Añára zibon bór fúni aiccí RSO uggúa añáráttu tonzim asé, ibáye añárálla koumolla ham goríbo, ham gorér. Endilla añára fúni fúni aiccí. Tóile yehón zettór mazé Asimor mazé musibotor thaimor mazé ibá neille dahá zadde, incáalla ítara añárálla ham gorí aibó, ham gorí zar. Tóile ítara barbar barbar militariyo morer, Mokó morer. Tóile iín maredde hon tará, yián añár Ruáingga koum iíne báfi nosá, tará báfedde militariye Mok marer, étalla Mok dái Bangladec zargói, Moge militari marer, étalla militari, border guard, fulic zenín asé, naásaga hoó, iín dáiyori Bangladecót zargói héen tháre. Kintu noó. Yián guijja munmat hotá guijja óilde, Ruáinggaye mare, Ruáinggare hétara suni nofarér, Ruáinggaye taráre endilla nomarer, sórasóri zai muúntu larái gorí dhús dhús diní kúttu tíaiyóre guli marer endilla noó. Etará mare de, cuppor sáñte endilla thalot zai dhor dhora sári di mara cúru goillé mottón, etará húñt gorí lami dagoi, itará doriyar hañsattún bútore mikká goli nofaré. Mok ziín asé híinor hotá hoóiddiya. Mok ziín asé híin doriyar lainor mazé. Ze túnot mare, hé túnor mazé zaiyóre maribó rati biyale, ar noóte gile Bangladecór hé kúle dáibogói. Hétarar mane héstan óilde zaga óilde guijja Bangladecór hé kúle. Duñri aiyóre maribó, mari fúñs gorí abar gura gura step but asé, taráttu gura gura but ókkol asé, gasór but. Híin loiyóre amattú Bangladecór hé kúle faribói. Toi yián óilde Mogor giya rasta. Tóile mor báiyain, añár ódde onorár beggún fottí ezzon musúlmanor daitto, añárár mujahéd zennín Arkanor bútore añárálla ham gorér, iínolla dua gorá. Tóile yade tará mujahédor baabute hoiyé dé, añárár koum ki nomorer néki? Ruáingga ki nomorer néki? Fottí din morer. Fottí din. Aijja yó uggúa 8 bosóijja melafua mori giyói Sidda farar mazé. Héndilla Moge dhuún loiyóre uçí boum maijjé dé héçe, maiyafuattú gári óil, duk fail, gaar mazé héndilla áñtiyaror cítka fori, dhakthahana ligiyé, basai nofaré. Tóile endilla añáráttu fottí eddin dui ezzon, fañszon, sózon endilla moredde asé. Kintu onorá uán fúnile zennín Mok morer, militari morer, yián fúnile añárar ki mora kessú noó héen koibá. Tóile yala ehón uggúa báiyor onoráre kilip fúnai dé héçe, militari yó moijjé héen kor. Militari kiyólla moijjé? Militari hontará maijjé dé, Moge maijjé dé? Noó, zennín héçe mujahéd asé héen koirá, ail hór kualor mazé bañdíri kolma lekáola, dhái híbaye maijjé dé. Híba ARSA noó saiyó. Ibá uggúa dhái, añára zetará social mediar mazé hotá hoóir, eçé fottí báinde ARSU hoóire hoódde asé. Dhoóñr dhoóñr news ókkolottu don, híin ARSU héen kor, yiánolla añára yó ARSU buli hoóire onoráre buzáir, kintu yián aijjó sábut noó, dhái híba ki dhái. Incáalla, Arkan azad óibo, Arkan añárár óibo. Dekíba, Arkanottún Mok militari, Mok Borma, Arkanottú dafaibo, thaim bec nái, entezarot así, onorár duar hañsé muthé. Onorá Allar hañsé muthé dua goró de, Allaye añáráre Arkanor malikdar banouk. Allaye añárár mujahéd ókkolóre hefazot gorouk. Foóila cúde ARSA uggúa accíl hísabe añáráttun eddúr bol no accíl. Ohónor mazé zennúa noiya gorí dhái uggúa neilí marer hénkoir, híbaye Islam dórmo manoiya baade ar beggúnore marer, Mogoré yó, military ré yó. Military tháredde Moge mari moijjé, Moge dhoredde militeri mari moijje. Maredde mazé tohón tará Ruáingga híro ókkole acá gorídde onora buzí faijjó, buzí faror. Hás gorí añár torottú laásottú abbar aros gorá zar, Arkanor bútore ehón larái gorédde añárar mujahid ókkololla becá beci dua goríyum. Baade añárar mozolum maa bóinain duk fadde, hána nolanori, táka loiri, zun zun zoror mazé, etaráre Allaye toratorittú toratori sánir tole gola félaibolla, dilor azadi faibolla, nizor azadi faibolla, decór azadi faibolla añára beggúne dua goríyum. Hás gorí mor báiyain, mor bídiyo eddúr mazé céc goillúm. Añár bídiyo fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.